Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Monggo kita lanjutaken ngaji kita kitab fikih saderengipun monggo kita maos Fatihah ingkang kita hadiahaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali kangge hajat kita sedaya, mugi-mugi Allah maringi kegampilan sedaya urusan kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 41 ingkang paling ngandhap. Ingkang beto kitab monggo ditingali. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi iki iku wong tukrohu kang makruh apa al-qudwatu manut bihim kelawan wong. Kita bermakmum kepada orang yang jika kita bermakmum itu akan menjadi makruh. Ya. Bermakmum kepada siapakah yang hukumnya makruh itu? Tukrohu dan makruhake opo as-sholatu sholat khalfaman ing dalem burine wong yakrohu kang sengit ing wong sopo aktsarul qaumi sebagian akeh kaum. Makruh hukumnya kalau kita ini bermakmum kepada imam yang dibenci oleh kebanyakan orang di tempat itu. Ya. Benci bukan benci karena urusan pribadi. Ya. Benci karena memang akhlaknya yang kurang baik atau apa ya. Itu kalau jamaah bersama. Begitu pula akan menjadi sebuah kemakruhan apabila kita berjamaah berdua, dua orang, imamnya itu adalah imam yang kita benci. Ya. Kenapa Pak kok orang yang dibenci oleh makmumnya itu jadi makruh sholatnya? Ya makmumnya dadi gak patek, napa? Rotok ngrundel. Ya. Lah iki sing imami iki. Sing imami iki. Ya, kalau sekedar ngerundel tok, terus kemudian panjenengan ikhlas ya wis, ya itu jadi berkurang nilai dari manut kita itu rodok berkurang. Nah, disitulah yang menjadikan kita makruh. Ya. Wa khalfas sabiyyi lan ing dalem burine bocah lanang cilik. As-sobi itu biasanya di fikih itu berarti anak laki yang belum balik. Imame sik cilik durung balik. Kita bermakmum kepada dia. Hukumnya bermakmum kepada anak kecil itu adalah makruh. Kenapa Pak kok makruh? Karena ada potensi arek cilik iku gak iso ngrekso najis. Siji. Nomor kali, kenapa Pak kok makruh? Karena belum sunat, belum balik, mungkin belum sunat. Ya. Itu jadi makruh. Waman lan manut wong, yalhanu kang pelatan sapa wong lahnan kelawan pelatan
la yughayyirul makna kang ora ngowahi sapa wong al makna ing makna. Bermakmum kepada imam yang pelat. Imam sing nopo pelat? Ya pelat. Ya. Imami pelat. Tapi pelat itu memang ya wis gawan. Nomor kali ya pelatane iku gak sampai mengubah makna. Contohnya nopo Pak? Bindeng lah padha. Bindeng sami. Pelat utawa bindeng tapi sing gak sampai mengubah makna. Tapi kalau mengubah makna ya beda maneh. Kenapa? Karena ya berarti kan tidak sempurna bacaannya. Ya, itu yang tidak mengubah makna. Sami Allah, sami Allah. A'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Kalau memang itu kebiasaannya begitu dan orang yang membaca itu bukan karena salah ya, karena memang logatnya begitu ya. Karena logatnya begitu ya masih tidak apa-apa, cuma ya makruh tadi. Lebih baik mencari imam yang lebih sempurna. Tapi kalau tidak ada Pak, ya cuma adanya itu ya Pak, asal tidak mengubah makna. Ya. Rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Yes, pakai sing pelat utawa napa niku wau? Bindeng. Ya. Wal aghlafilan, bermakmum kepada orang yang belum sunat. Ya. Belum sunat. Ya. Kenapa orang belum sunat kok dimakruhkan? Karena ya bikin kita was-was, iki kira-kira iki bersih enggak ketika buang air kecil itu. Karena masih ada tutupnya itu. Walau balighan, senajan wis balik durung sunat dadi imam. Ya. Mulane nek dikongkon ngimami masih bacaan enak tapi nek durung sunat mundur ae sik, mundur. Kula dereng sunat. Ya sunat to sik. Waman lan wong la yahtarizu kang orang ngreksa sapa man anin najasati saking najis. Bermakmum kepada orang yang tidak bisa ngreksa najis, gak iso menapa? Ngreksa niku napa? Gak iso njogo kesucian. Ya apa carane membersihkan dari najis. Nah, itu orang-orang yang makruh jikalau kita jadikan imam. Nomor setunggal napa wau? Orangnya apa wau? Orang yang dibenci, orang yang dibenci. Orang yang dibenci. Mulane nomor kali makruh bermakmum kepada anak kecil. Nomor 3 bermakmum kepada orang yang pelat. Nomor sekawan wong sing durung sunat. Nomor 5 wong sing gak iso ngreksa suci. Nah, niku sing makruh. Bismillah. Berikutnya, al-ahwalul makmumi utawi iki iku biro-biro tingkai makmum. Al-makmumu nau'ani, al-makmumu utawi makmum iku nau'ani rong werna. Masbukun suwiji iku makmum masbuk, wa muwafiqun lan makmum muwafiq. Ammal al-makmumul masbuku utawi makmum masbuk, wa ya utawi makmum masbuk iku alladzi makmum la yudraku kang ora menangi sapa makmum ma'al imami ing dalem sertane imam zamanan ing mongso yasau kang amot sapa apa zaman qiraatul fatihati ing ginawih maca Fatihah. Makmum niku dibagi menjadi 2. Ada makmum masbuk dan ada makmum muwafiq. Muwafiq niku nyocoki, barengi. Ya. Imame Allahu Akbar, makmum langsung nambahi Allahu Akbar. Niku muwafiq.
Makmum masbuk niku napa? Makmum ingkang boten menangi bersama imam, ndak menangi bersama imam, menangi untuk apa? Untuk membaca Al-Fatihah. Jadi imam wis rukuk panjenengan gak pada waktu berdiri itu belum bisa sempurna membaca Fatihahnya ya. Panjenengan itu jenenge makmum masbuk, makmum telat ya, makmum telat. Al-makmumul muwafiqu utawi makmum muwafiq, wa ya utawi makmum muwafiq iku alladzi makmum adraka kang menangi sapa makmum ma'al imami ing dalem sertane imam zamanan ing mangsa yasau kang amot qiraat al-Fatihati ing maca Fatihah. Makmum muwafiq niku makmum yang masih menangi iso ana waktu maca Fatihah dikala imam masih berdiri, masih sanggup membaca Fatihah. Nah, kenapa Pak kok harus dibagi menjadi dua? Karena ada ininya sendiri-sendiri, ada aturannya sendiri-sendiri, ada hukumnya sendiri lah ini hukumnya. Hukmul masbuki utawi iki ku hukume makmum masbuk idza adraka tatkala menangi sapa makmum masbuk al imama ing imam wa huwa halat hali utawi imam iku raqiun ruku yarka mongko ruku sapa makmum masbuk ma'ahu bareng imam watas kutulan gugur anu saking makmum masbuk apa al-Fatihatu Fatihah wa tuhsabulan ten wilang lahu kedue masbuk apa ar-rakaatu rakaat ini tema'anna lamun tumaknina sapa makmum masbuk ma'al imami ing dalem sertane imam hukume makmum masbuk. Nomor setunggal, ketika imam itu sudah dalam kondisi ruku, ketika imam dalam kondisi ruku, panjenengan terus teko, langsung mawon panjenengan takbir Allahu Akbar. Ya. Kemudian panjenengan tumut ruku, ya. Wataskutu anhu. Wataskutu anhul fatihatu dan kemudian watuhsabulahu ar-rakaatu dan kemudian panjenengan dihitung masih mendapatkan satu rakaat ini tema'anna ma'al imami ketika panjenengan bisa bersama-sama imam rukuknya dan bisa mendapatkan tumaknina rukuknya. Bagaimana Pak baca Fatihahnya? Panjenengan saderenge rukuk minimal baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terus rukuk. Panjenengan rukuk bareng ikuti rukuke imam. Nah, kalau demikian masih terhitung satu rakaat mengikuti dapat satu rakaat. Nomor kali Idza adraka tatkalane nemu sapa makmum masbuk al imama ing imam fil qiyami ing dalem ngadeg walakinnahu tetapine imam iku raka'a ruku sapa imam qabla ayyutimmal fatihata sadurunge yen to nyempurnaaken sapa makmum masbuk al-Fatihata ing Fatihah yarka mongko rukuk sapa makmum masbuk ma'ahu ing dalam sertane imam idza lam yashtagil
Tatkalane ora ketungkul sapa makmum masbuk bidu'ail iftitahi kelawan donga iftitah awit ta'awudi utawi maca ta'awud wa taskutu lan gugur sapa makmum masbuk anhu wa taskutu lan gugur anhu saking makmum masbuk apa ma barang baqiya kang keri minal fatihati saking maca Fatihah. Nomor kali ketika imam itu berdiri, masih berdiri dalam kondisi berdiri, idza adrakal imama fil qiyami walakinnahu raka'a qabla ayyutimmal Fatihah. Nah, ketika imam itu berdiri, masih berdiri, qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, si durung ruku, panjenengan terus berdiri takbir Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Nah, imam wis ruku, padahal panjenengan Fatihane durung lengkap. Gak popo panjenengan gak ngelengkapi Fatihah mau, kemudian rukuk bersama imam. Ya. Idza lam yashtaghil bi du'ail iftitahi awit ta'awudi wa taskutu anhu ma baqiya minal Fatihah. Asalkan panjenengan tadi itu tidak sibuk membaca ta'awud dan tidak sibuk membaca iftitah. Jadi wis ngerti keri. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar sampean melok. Ya melok bareng ngadeg ya. Tapi panjenengan ta'awud sujud kabir walhamdulillahi katsir wa subhanallah. Suwi. A'udzubillahi minasyaitan. Imame wis rukuk terus panjenengan akhirnya gak iso maca Fatihah. Tapi kalau panjenengan itu gak maca ta'awud, kenapa kok gak baca ta'awud? Karena sunnah. Tidak membaca iftitah karena sunnah, cuma bisa baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Cukup itu saja dulu. Panjenengan langsung ikut ruku, ya. Panjenengan langsung ikut ruku. Sekerine Fatihah berikutnya itu alhamdulillah ar-rahmanir-rahim maliki yaumiddin. Ya apa Pak, gak lengkap ya Pak. Ya wis melok Fatihah imam. Nah, itu masih tergolong satu rakaat. Ya. Jadi yang paling penting itu ya Fatihahnya itu. Ya, Fatihahnya. Nomor 3. Idza adrakal imama Idza adraka tatkalane nemu sapa makmum masbuk al imama ing imam fil qiyami ing dalem ngadeg wastaghalan lan ketungkul sapa makmum masbuk bidu'ail iftitahi kelawan donga iftitah awit ta'awudi utawi maca ta'awud faraka'a mongko ruku sapa al imamu imam qabla ayyutimmal Fatihata sadurunge yen to nyempurnaaken maca Fatihah. Takhallafa mongko ngeri-ngeri sapa makmum masbuk biqadri zamani kelawan kira-kirane mangsa alladzi kang gunakake biqadri zamani kelawan kira-kirane mangsa alladzi sarafa kang gunakake sapa makmum masbuk hu ing zaman fi qiraati du'ai ing dalem ginawih maca donga al iftitahi donga iftitah awit ta'awudi utawi maca ta'awud Fain adraka mongko lamun nemu sapa makmum masbuk imamahu ing imame makmum masbuk fir ruku'i ing dalem rukuk adraka rakaata mongko nemu sapa makmum masbuk ar-rakaata ing rakaat
Wa ini i'tadala lamun i'tidal. Sapa imamuhu imame makmum masbuk qabla ayyar ka'a sadurunge yen to rukuk sapa makmum masbuk fatathu mongko pot apa makmum masbuk fatathu mongko pot ing makmum masbuk sapa apa ar-rakaatu rakaat. Wa in sajada lamun sujud sapa imamuhu imami makmum masbuk qabla faraghihi ing dalem sadurunge rampunge rukuk batalat mongko batal apa salatuhu salate makmum masbuk illam yanwi al mufaraqata ora yen to ora niat sapa makmum masbuk al mufaraqata ing mufaraqa utawa misah. Nah, terakhir nomor sekawan. Nomor 3 nggih. Nomor 3. Ketika imam masih dalam kondisi berdiri, terus kemudian makmum itu sibuk dengan membaca iftitah dan kemudian sibuk dengan membaca ta'awud. Kemudian imam itu rukuk qabla ayyutimmal Fatihah, sebelum kita ini menyempurnakan Fatihah kita. Takhallafa biqadri zamanil ladzi sarrafa min fi qira'ati du'a. Terus kemudian makmum itu sik tetep ae maca Fatihah sampai dia itu telat, imame wis rukuk, makmum wis bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah enak-enakno. Terus sampai imame berdiri i'tidal, makmum iki durung sampai oleh rukuke imam mau, karena saking sibuknya membaca ta'awud, membaca iftitah, membaca Fatihah tadi itu, maka dia tidak mendapati satu rakaat. Tidak terhitung satu rakaat. Lupa kan wis oleh Fatihah. Tapi dia ketinggal, tidak mendapati rukuknya imam. Tidak mendapati rukuknya imam. Sehingga tidak mendapatkan rukuknya imam. Sehingga itu tidak terhitung satu rakaat. Nanti ketika salam, ya harus nambah satu rakaat lagi. Setelah salamnya imam. Nah, kemudian kalau sudah sampai imam itu menuju sujud, sampai sujud jenengan tasik maca Fatihah, ya ketinggalan rukuk, ya ketinggalan i'tidal, panjenengan juga akhirnya ikut sujud, maka makmum yang demikian ini dia batal sholatnya. Jika dia tidak berniat mufaraqah. Napa mufaraqah niku? Misah. Iki kok gak rokok-rokok, kok gak sujud-sujud, padahal imamnya wis sujud. Ya. Masih tetap sah sholatnya ketika makmum yang telat tadi itu mufaraqah, wis niat misah karo imam. Niat misah karo imam, ya wis diterusno sholat biasa. Tapi tidak jadi makmumnya imam itu, masih sah. Tapi kalau masih menganggap mengikuti imam padahal wis kerine nemen, batal. Ya, batal. Tetapi kalau hanya tertinggal sampai i'tidal dan tidak mendapatkan rukuk saja, maka dia tidak terhitung dapat satu rakaat bersama imam. Harus menyempurnakan rakaatnya setelah imam salam. Nah, kesimpulannya. Nek panjenengan jadi makmum masbuk, panjenengan mengikuti imam. Ini masalahnya adalah yang terhitung dapat satu rakaat atau tidak. Tapi kalau memang selain itu, setelah yang rukuk tadi itu gampang. Ketika imam dalam kondisi i'tidal, ya sudah panjenengan langsung ikuti saja i'tidal. Takbir terus kemudian ikut i'tidal.
Terus kemudian seandainya imam langsung sujud, ketika dalam kondisi sujud, jenengan sudah takbir Allahu Akbar langsung ikut sujud. Ketika imam dalam kondisi duduk, tahiyat awal panjenengan siap betul-betul sholat, ya sudah Allahu Akbar terus ikut tahiyat awal. Walaupun itu semua tidak terhitung satu rakaat. Lah kanggone opo Pak ngikuti ku mau. Lah semakin banyak yang kita ikuti gerakan makmum, gerakan imam, maka semakin banyak nilai-nilai pahala. Dan itulah yang dianjurkan oleh Nabi, ikuti imam langsung. Enggak usah ngenteni imame ngadeg dhisik. Waduh Pak, kesel Pak ngenteni ya. Ngenteni. Ya, kecuali kalau memang panjenengan sik durung siap, sik ngancing-ngancing baju iki bajune sik ngelerek-ngelerek, ya disempurnakan dulu itu lebih baik. Tapi ojo baris nok pinggire wong sing salat mau. Ono mburi ae sik dibenerno sik. Ono gone pinggire wong salat terus panjenengan ngadeg tok ngene iki. Makmume ku lho terganggu. Terganggu apa? Iki wong iki gak melok bareng iki sik. Kan akhirnya kan napa? Batin. Batin. Lah batine makmum iku mung dadi keapike makmum kan, sehingga di belakang saja dulu disempurnakan sing apik wis bener rapi langsung wis siap barisi sama makmum yang lainnya takbir ngikuti. Nah, kemudian kalau masih bisa memungkinkan mendapatkan rukuknya imam, nah, ini kemungkinan kita bisa mendapatkan satu rakaat bersama imam dengan catatan panjenengan masih ikut rukuknya imam, tetapi sebelum rukuk panjenengan takbir seperti biasa, Allahu Akbar, langsung saja baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, ikut rukuknya imam. Ikut rukuknya imam, baru kemudian Sami Allah bareng. Itu sudah mendapatkan satu rakaat. Ya. Gak usah moco ta'awud, gak usah moco iftitah. Kenapa? Karena iftitah dan ta'awud itu sunnah. Inilah pentingnya kita mengerti tentang perkara sunnah dan rukun. Enten binten rukune wingi? Takoni mana pancet ae. Suwe. Lho ya mestine ya si apal. Enten binten? 14, eling-eling. Tapi saya yakin, Pak ngitung maneh lali Pak. Engko eling-eling ngutang durung tak sauri lali. Tapi saya yakin panjenengan wis ngerti. Sebab apa? Dulu pernah saya ajak, ayo dibayangno. Ayo dibayangno, oh iki rukun, iki sunnah, iki rukun, iki sunnah. Nek hitung-hitungan Pak, gak apal. Tapi nek sampean takoki maca Fatihah sunnah apa rukun, apal Pak, ngerti aku Pak. Wis maca Rabbana lakal hamdu, rukun apa sunnah, ngerti panjenengan. Kenapa? Karena dulu pernah saya ajak bayang sunnah, rukun, sunnah. Itu nggih. Bon. Enten pertanyaan? Nggih. Berlaku kepada orang yang benci Pak. Berlaku panjenengan misalkan walaupun ini jamaah bareng ya. Terus kemudian semuanya seneng aja karo imam iki. Tapi panjenengan sendiri punya kebencian terhadap orang itu. Panjenengan itu terhukumi makruh. Kenapa? Ya iku mau. Gak serak ngono, gak serak. Ya. Tapi yang dimaksud dengan kemakruhan orang yang banyak bencinya itu untuk memilih imam. Ya. Untuk memilih imam agar tidak makruh secara keseluruhan itu lebih baik. Ya. Untuk mengurangi resiko kemakruhan sholat itu adalah yang tidak dibenci oleh banyak orang. Tapi kalau semuanya sepakat itu benci kabeh, ya akhirnya makruh kabeh. Tapi kalau enggak Pak, berapa persen Pak yang di ini kan, enggak ada persentase. Siapapun yang jadi makmum, ketika makmum itu merasa tidak nyaman dengan imamnya, itu akhirnya jadi makruh untuk panjenengan piyambak. Kenapa? Ya itu tadi, ono grundel ya, ada di imam iki mana. Lan ini wis rungono iku wis lebih baik. Metu esik ngono ya.
makruh. Karena makruh. Karena enggak mantep itu tadi itu ya. Kemakruhan itu karena makruh itu sesuatu yang dibenci, tetapi ya tetap sah. Asalkan ya itu tadi ya bener kabeh loh ya, bener kabeh. Kemakruhan itu adalah sesuatu yang masih sah, tetapi dibenci. Kenapa kok dibenci oleh Allah? Karena tidak jadi sempurna, kebaikan itu tidak jadi sempurna. Terus tidak baik juga untuk kita yang melakukan kemakruhan itu. Ya aku mau akhirnya sholat, oh pancen, oh gini harus ngimami ya udah aku. Itu kan gerundel akhirnya gerundel iki lho sing jadi akhirnya apa? Sampean niku gak patek plong dadi imam. Assalamualaikum mestine mari sholat iku tenang, anteng mari ngono mulih tambah. Oh pancene imam iki. Akhirnya kan dadi rasan-rasan. Ya, itu. Bon, mboten enten persentase nih Pak. Jadi kalaupun panjenengan itu jangan ada satu lokasi ini 2 jamaah. Kecuali kalau memang sudah selesai. Imam pertama sudah selesai, panjenengan gawe dhewe kono ya sudah, ya. Enggak, nunggu imam salam jenengan sholat dewi jamaah ndak masalah. Lah iku zamane umpamane nek zamane Sayyidina Umar ngono panjenengan iso dipenggal karo Umar ya. Ya kenapa? Ndak boleh ada imam itu ada 2 itu ndak boleh dalam satu majelis ya, ya. Ndak boleh. Ya kecuali assalamualaikum sudah selesai, ayo sholat. Nah, itu ya. Sampun. Dan termasuk juga kadang-kadang niki. Kula nanti sampai bingung juga. Kalau saya sampai mendirikan sholat sendiri di masjid itu, karena apa? Karena memang saya dalam kondisi sholat sholat musafir niku di jamak dan kosor kan gitu, jamak dan kosor. Jamak dan kosor terus kemudian saya buat rombongan sendiri, ini rombongan sendiri. Walaupun itu memang boleh sendiri, tetapi lebih baik tidak mendirikan dulu. Sampai akhirnya wis ayo kita ikut sholat biasa saja. Enggak, maksudnya menghindari, enggak boleh Pak Bu, dalam satu lokasi imamnya ono loro gitu ya. Jadi ngikuti saja dulu, termasuk yang ada di sekolah, iki jadi imam gitu. Lah, dinteni sik atau sampean ngikut saja. Lho Pak, iku imame koyo ngono. Ya berarti sampean gak mantep enten ono sik lah. Ojo jadi jamaah berdua ada di dalam satu tempat ya. Ngoten mungkin Mbak Malik. Enten malih? Cekap nggih. Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. Auzubillahi